Cearcha mai school óghain ina mbraithimid fád slán sábhateach san na sásta. Áit bhuailmid agus bhuailmid le cóide. Ní cearc mai uagnas fáistear bith. Is gá go fóla maimis chuna sa bheith sábhait lína agus chuna sa bheith damúnta lena héile lína. Ba cearc bhfuil scoil againn ina bhfuil meas éireann agus a bhíomid páirteach a cuasaí is cuma céco difriúil agus atáid Joe na céile. Ní mór dún cuimhnimh chuna sa bhreathan daoine nuair a bhíomid grána lo nó nuair nach léirímuid meas arthú. Chuna a bhreathimid mar darlóí sé sin dúine. Ba cearc go bheith leabhar agus ceachtain agan ag cabhailinn tuiscint aáil ar an agsúlacht atá ádrainn agus gúid ionach í sin. Tuigmid ó hailí agsúla tá cuma agsúla ar fád, tá búna agus tána agsúla ar fád. Ba cearc go mbeadh cara óghain ar fád le spríla. Má dhéantar bullaíocht éireann, ní mór dún insin dúna éigean, dúna ar bí, ar dismóirí múnseirí agus daoine fásta eile a thugann airdún agus a thugann chun is ceiriúlann. Is mian an seans a bheith agan ag chuid smíte a roinnt maidir leis na rudí is féidir leis an scóla dhéanamh chun na bullaíocht a cosc. Má dhéantar bullaíocht éireann agus má insin muid dó duine éigean faoi ba bhá linn nearfidís éireann cad ba cearta dhéanamh inis. Bhíonn deisina éagsúla againn gach le a bheith cineálta, agus a léirú go bhfétaí éitina sona agus sláin sábhailte a dhéanú dar gcuid scolanna, dar buaistí agus do dhaoine ága. Is féidir linn ar fád difear a dhéanú. Is féidir linn a bheith ag obair a sléibhe a chéile. Chun sochaí éagsúil inchaimsíoch a chruthú in éireann. Ina bhfuil cásc ar gach cineál bullaíochta, agus ina mín luach ag baint le héagsúlacht an duine. Tá fáilte romh agus gurmathagah as feith an seo lína inniu. Mar sóidíomh, fáilsiú leagan nua de bí cineálta nó imeachta chun iompríocht bullaíochta a chosc agus dul in eicléthaí, do bhunscoileanna agus bhunscoileanna i míon bheitheh, agus ba ceart go mbeadh na imeachta sin fáilte agah go léir sa phost an bhí seo caite. Sé nniu an 100 céim de cur chuige 3 céim chun takeú libse mar cheannarí scoile, mar réon le bhur bobbal scoile chun imeachta a chur i bhaim. Táim chun labhairt libh faoin na imeachta seo agus conas a bhaineann siad le Cineáltas Plean Gniomhaíochta ar an mBulaíocht i ggóthaics níos leithne. Is an Cineáltas agus gur chuige oideachas uile chun iompar bullaíochta chosc agus chun dul le leis. Cuimsíonn sé 61 gníomh agus tuairimid úsáidte ar na gníomhara seo agus déanamid lé ar na príomhdifríochtaí atá idir na imeachta 23 agus bí cineálta, áirítear leis seo, an sain mhíniú is déanaí ar iompar bullaíochta, an cur chuige comhpháirtíochta maidir le iompar bullaíochta a chosc agus dul in le leis, na riachtanis muirseachta, agus na templaid nua a chuirtear ar fáil. Pléimiid 2 chéim breise takeíochta a chuirtear ar fáil le linn na scoilglín a rathe. Linn an áirítear, fódam garmiúil ar a churthaí ide ar fáil, dúna scoile leath lé inar féidir fórna scoile teach le chéile chun tuiscint a fháil ar riachtanis na imeachta bí cineálta. Bhí líon seminar eolais bheo curtha ar fáil. Bhailimuid na ceistena go léir a curú ag na seminar bheo, agus forbrómuid dacamuid ceistena coitianta a rinfar libh, tríd an leathanach bí cineálta ar gov.ie a luaithe is atá siad ré. Déanamid cur síos ar an samhail cigireachta nua dírithe ar an bholáine a chur chun cinn, agus an bhaint atá eici le bí cineálta, agus conas a churfar seiceálacha frithbhullaíochta san áireamh mar chuid de cigireachtaí san scoil líon rathe. In 1989, ghlach na náisiún Aontaithe leis an convenisiún cearta an linneamh, agus leagtar amach na bun cearta déine atá ag gach lenamh.
Gur an mBulaíocht isteach golóir de na cearta seo, lena an áireachtar an ceart cosint bheith ag gach duine ó cineál mí-úsáide agus fálaí, an ceart taitneamh ó bhaint as cultúr, religiún nó teanga an duine féin, agus an ceart chun oideachais. Tá cur chuige oideachais uile ag teastáil chun iompar mBulaíochta a chosc agus chundul in lec leis. Ní mór do gach duine sa phobal scoile oibriú le chéile chun cultúr cuimsithe a orbairt agus a choinneáil nach nglactar le iompar mBulaíochta. Is cur chuige oideachais uile na rinne é cineáltas, chun mBulaíocht a chosc agus dul in lec léthaí is scoilne. Tá sé dírithe cur chuige bunaithe cearta an linneamh. Cuirtear fís coitin agus tróchláir soiléir fáil don chuí féidir le pobal uile an oideachas agus leis an sochaí, oibriú le chéile chun mBulaíocht an scoile a chosc agus chundul in lec léthaí. Do leanamh nó do duine óg is féidir le heispéiris na mBulaíochta a bheith ansúteach ar fad. Sé dlán I gcoinne mothú na slándála, na deise agus na foláine, atá mar bhíon agan dar daltaí go léir nuair hagann siad ar scoil. Tá físeán agan le taspáint díobh anois. Is ceann amháin de an gníomh atá I bplean Corcam Feime de Cineáltas, ná forbairt agus cuirí bhaim nós na imeachta bí cineálta de scoilne. Rinneadh anna cuid dul chun cinn ó fáilsiú cineáltas I 1952. Grúpáladh na gníomhara faoi ceithre príomhréimse, agus rachamuid trí na gníomhara a bhfuil muid ag obair orthu faoi láthair. Cultúr agus timpeallacht. Tá na fórna tacaíochta do bhic léinn á leathnú chuig gach iarmhunscoil. Tá clár pílótach á dhéanamh faoi láthair chun na fórna sin a bhunú I mbunscoil na móra. Forbraíodh saol cigireachta foláine nua agus cloisiise futhaí níos déanaí. Fáilsiú an tuarascáil dearciú ar iompar mBulaíochta agus léiríodh léthaí tuairimí pobal scoile faoi iompar mBulaíochta ina scoilne. Sa láithriú bratach cineáltas chuig gach scoil chun aitheantas a thabhairt don obair mhaith atá á dhéanamh ag scoilne chun aghaidh a thabhairt ar iompar mBulaíochta. Reachtáladh taspáint is cineáltas I bpór an crócaí an bhí seo caite. Cuir scoilne I láthair maidir le cén chuí ar chuir siad cineáltas chun cinn agus an tionchar a bhí aige ar an scoil. Aithníodh roinnt scoilne freisin mar cuidte deachlachtas á roinnt. Curriculum, teagasc agus fólam. Cuireadh I bhaim sonraíocht úsáidthe OSPS don sráis sóisireach I scoilne ó bhean fómhair seo caite. Dlíomh an tara sonraíocht nua don OSPS don sráis síonseach le déanaí. Fáilsiú an creat curriculum bunscoile an Norraí agus cuirtear comhionanas ionchumsú agus sláinte chun cinn leis. D'orbair oide seirbhís tacaíochta na rinne dhá chomharsa cyberbulaíochta nua ar líne do bhúnteoirí. Leithníodh an modúil frithbhulaíochta Fuse ó Ollscoil Cathair Mhaile Lia na modúil ó ranga 3 sa bhunscoil go dtí an 3 bliain san iarmhunscoil. D'orbair oide an seminar cultúr ionchumsíoch a chothú do bhúnteoirí agus do cheannairí scoile. Policy agus pleanáil. Forbraíodh grúpa feimimithe agus measúnaithe faoi cathair lucht an tardrúnaí sa rinn chun muirseicht a dhéanamh ar chuirí bhain cineáltas. I mí an bheithimh, fáilsiú na nósanna imeachta bí cineálta chun aghaidh a thabhairt ar iompar mBulaíochta is bunscoilne agus an iarmhunscoilne. Fáilsiú an tróir achanaí bí cineálta do scoilne agus tá sé ar fáil ar leathanach bí cineálta ar gov.ie le tróiricha do bhunscoilne agus do iarmhunscoilne agus do hismóirí. D'orbair oide forbairt garamúil do bhúnteoirí chun tacú le nósanna imeachta bí cineálta a chuirí bhain. Bhíonn oifigí na rinne I dteagmháil go rialta le
thufaigh an Coimisinéire Sábháilte ar líne, agus bíonn siad ag obair leis an comhairle náisiúnta maidir le sábháilteacht ar líne. Tá úsáidú á dhéanamh ar threoirlínte cód iompar túsla agus fáilteoifar iad sna mína atá amach roinn. Caidreamh agus cópháirtíochtaí. Forbraíodh éinead ranpháirtíochta na scoláirí sa rinn oideachais chun ranpháirtíocht leanaí agus na daoine óga a chur chun cinn, maidir le polasaí a arbeirt. Tá clár píolótach de hacaíochtaí cóirleoracha do galtaí bhunscoile faoi lán-seoil faoi láthair. Fógraíodh seirbhís nua de hacaíochtaí sláinte de iarmhunscoilne agus ba siad as láthair ag jigsaw. Leithníodh an seirbhís náisiúnta sicólaíochta oideachais nó NEPS chuig gach scoil speisialta. D'fhorbair NEPS táirseach fáláine chun gach tacaíocht agus achhain a thabhairt le chéile do scoilne in éon áit amháin. Mar sin, is féidir leat a fheiceáil go bhfuil níos mó i gceist le cineáltas ná nósanna imeachta. Téann na sean nósanna imeachta siar go fiche trídéag. I'm going to start that again. Slide 5 start. Téann na sean nósanna imeachta siar go fiche trídéag, agus tá agann gur aithríonn sachaí ó shin. Tá éire éirithe níos éagsúlaí, agus tá aithriú taca ar síolta ar fad, margheall ar dul chun cinn na teicneolaíochta. Cruthaíonn an lús aithrithe dúshláin freisin agus caithemuid éibriú le chéile inar pobal scoile chun é seo a tharú. Cad is gá díomh bheith ar ol sagamh. Tugann agus sin G ar leathanach 68 de na nósanna imeachta forléargas ar na príomh-aithrithe agus rachaméid tríd cuid acu anseo. Ba mion scaga á dhéanamh ag ide ar seo, mar cuid dá imeachtaí fólam a garmúla a bheith á chur ar fáil ón bhí seo thugann. Tá fócas láidir i bí cineálta ar cóirpháirtíocht. Tá sé leicthe síos go soiléir i rinn 1.4 de na nósanna imeachta go gcaithfí gach báil de phobal na scoile éibriú le chéile i gcópháirtíocht chun iompar bulaíochta a chosc agus dul in le leis. Áirítear leis seo an pátrún, an bord banistíochta, an ireann, scoláirí agus tuismitheoirí. Tá an sainmhíniú ar bhuailíocht sna nósanna imeachta nua-thionraithe, ionas go mbeidh sé ar aon leis an sainmhíniú atá ar fáil i cineáltas. Tá sé sprucht dhírithe, déanann sé dochar, leanann sé rá thar fréamh se ama. Ar ndóigh banan eisceacht leis seo. I gcúnsí áirithe déitaí eachtra 1 uaire a bheas mar bhuailíocht. Féadfar teachtarachtaí gortúil a bháin a fóstáiltear ar na meán sóisialta a bheas mar iompar bulaíochta, tuis go bhfuil seansán go leanfar á rins agus dáfraí sin is iompar leantach é. Má dhéantar líomhán faoi iompar bulaíochta, ba cheartúin na ceistena seo a chur. An bhfuil an iompar dírithe ar ghalta ar leith nó ar grúpa daltaí. Bhfuil sé gceist an iompar go ndéanfaí díomháil fisiciúil, sóisialta nó mothúcánach? An darlíonn an iompar arís agus arís eile. Má tá freagra dearfach ar gach ceann na ceistena seo is iompar bulaíochta é, agus ba chóir dul in le leis an iompar trí úsáid amháint as na nósanna imeachta bí cineálta. I gcuid 2.2 de na nósanna imeachta, leagtar amach cad nach iompar bulaíochta é. Sampla 1 uaire de iompar dúilteach i leitdalta eile. Ní iompar bulaíochta é asaontas idir daltaí, nó cásna nach mín le dalta fanacht na Gáirde, ach i gás go ndéantar iirecht de 1 gnó arís is arís eile anchor a chruthú. Déadach rins daltaí a bhfuil riachtanas speisialta oideachas orthu a gcuid riachtanas a chur in úl
trí iompar a déiteach díomháil a dhéanamh do ghalta eile. Níd éon gnó a tharlaíonn na humpraíochta seo, agus ní cheart iad a bheas mar iompar bullaíochta. Cé nach mranítear ar na humpraíochta seo mar bhullaíocht, is féidir leo choristeach ar ghaltaí má tharlaíonn siad, agus is féidir leo an-díomháil ar fad a dhéanamh. Cuirtear stratéisí chun déile le humpar míchuí ar fáil mar chuid den cód iompar na scoile. Is féidir le humpar bullaíochta tarlú in áitir bith agus ag amar bith. I gcuid 2.6 de na nósanna imeachta, lútear áisina agus amana inar mó seans go dtarlach iompar bullaíochta, laiste agus lasmuid an scoil. Níltear ag súil go mbeidh muintear ag déile le humpar bullaíochta a tharlaíonn lasmuid an scoil. Mar shampla, má tharlaíonn iompar bullaíochta sa club áitiúil soccer nó CLG, nó nuair a bhíonn daltaí faoi cuairim agus faoi bhuaiseacht na scoile. Ba chóir áfach go dacóch fuair na scoile le daltaí a bhfuil tionchar iompar bullaíochta orthu a tharlaíonn lasmuid an scoil orthu. Agus is dócha gur féidir ghlacha leis go bhfuil sé seo a dhéanamh hena féin ag múinseoirí agus ag ceannairí scoile. I gabardé le chathair de na nósanna imeachta, tá fáil ar na sonraí maidir leis an bolasaí bíceanálta. Ní mór de gach scoil a bheith i dteagháil lena bobbal scoile chun polasaí bíceanálta a orbairt. Áirítear leis seo bail fórna, daltaí agus tuismitheoirí. Gach bliain ní mór athbhreithnú a dhéanamh ar an bolasaí le chéile chun fháil amach an gá an polasaí nua a shonrú. Conas a dhéantar é seo. Breathann sé seo oribh féin. Is sibse is fearr atá ólach ar phobal na scoile. Déitaí ranganna OSPS a úsáid chun tuairimí na altaí a bhailiú. Má tá comhairle na scoláirí ag an scoil, déitaí a úsáid. Déitaí survé a dhéanamh ar thuismitheoirí trí ceisneoir. Seans go mbeidh cumann na duismitheoirí má tá leithéid an in an cúnamh a thabhairt. Fétaí gach scoil leas a bhaint as dúna leathlé sa scoilíonn seo chun ranfortaíocht fuair ile na scoile sna nósanna imeachta a éascú, agus chun tuiscint fháil ar cad ba chóir a bheith sa pholasaí. Tá template do pholasaí nua bíceanálta ar fáil in agasín é sna nósanna imeachta. Tá gach ceann de na hagasíní ar fáil le híoslódáil ón leathanach bíceanálta ar thaobh idirlín gov.ie. Is féidir na template íoslódáil a thábháil agus is féidir eagarthabhaireacht a dhéanamh ar na réimsí ábhaire a chafar a comhlánú. Ní rachamuid trís na template lína ar lína anseo. Tá sé rinse ina codanna a chafar a comhlánú chun a heaspáint cad a dhéanaí mhuir scoil chun iompar bullaíochta a chosc agus dul in leic leis, agus an chuí ina dacóidh mhuir scoil leo siúd a bhthéin ecin nó a léiríonn iompar bullaíochta. Ní mór do gach scoil legan dá bolasaí bíceanálta atá iarraneach do scoilíní agus sothicadóibh a orbairt agus a léiriú. Tá polasaí samplach ar fáil mar agasín bí sna nósanna imeachta. Is féidir é seo úsáid mar template, agus tá an template ar fáil le híoslódáil ón suíomh gréasán gov.ie. Ba chóir dul i dteagháil le pobal mhuirscoil na féin, go háirí a bhfuair naltaí maidir leis na rudaí a chafar a chur san áireamh. Is féidir an template atá ar an suíomh gréasán a chur an eagar, nó is féidir le féin agus le bhfuair pobal scoile deara eile a chuaonn tú. Tá sonraí faoi na strateisí cosciocha i cabidéal a chuaig de na nósanna imeachta. Ba mionflé ar seo ó ide ar an lá fólam a garmúil. Tá cineáltas bunaithe ar na ceithre phríomhréimse fóláine agus ba chóir iad seo chur san áireamh nuair a bhíonn cinenne á dhéanamh ar na stratéisí a úsáidfar chun iompar bullaíochta a chos sa scoil. Cultar agus timpeallacht.
Conas is féidir an scoil cultar a chothú ina muthaíonn daltaí muinteras, nasc agus tacaíocht. An bhfuil spásanna ceilte sna slós sugartha ina bhétaí iompar mBulaíochta tarlú. An bhfuil an sailsiú sásúil. An bhfuil an ireann le feiceáil ag am sosa. Curriculum teagasc agus fólam. An féidir le scoilna deisna a chur ar fáil chun cuimsiú agus meas a chothú, tríd an curriculum, chomh maith le gníomhaíochtaí seach curriculum. An féidir deisna thuirsta galtaí oibriú grúpaí beaga, rud ón bhétaí teagasc agus fólam comhaibríoch agus measúil a chur chun cinn. Policy agus pleanáil. Tá réon policy a scoile an a hacóí le cuirí bhaim policy bíceanálta na scoile. Cód iompar, policy úsáide in ghlacha, policy teagasc idircha speisialta. Fétaí ranfartíocht cuí I bhólam gairmiúil múteoirí, cabhrú leis an bhfoirm tacaíochta iompar mBulaíochta a chosc. Tá seminéir éon lé forbartha ag ide do bhunscoilne agus iarmhunscoilne maidir le héagsúlacht a chothú. Tá gá chóirsa ar líne maidir le cyberbulaíochta forbartha ag ide agus webmhaiths do bhunseirí agus do cheannarí scoile. Cadramh agus comhpháirtíochtaí. Bíonn nasc láidre idirfeasanta mar chuid riomh-thábhachtach chun iompar mBulaíochta a chosc. Tá samplaí de sionscnamh agus de chleachtas san áireamh I gcuid 5.4 de na nósanna imeachta, agus détaí iad seo úsáid chun cadramh agus comhpháirtíochtaí idir bhail de phobal na scoile a neartú. Mar shampla, takeú le gníomhaíochtaí a chothaíonn ionmhá meas agus achchunacht, takeú le ranfartíocht gníomhach daltaí is síl na scoile. Tá faisnéis a bhaineann leis an gcaoi ar chóir duit dul in le iompar mBulaíochta, nuair a tharlaíonn sé, ar fáil I cabbaide le séid in na nósanna imeachta, dul in le iompaíocht mBulaíochta. Siar atá agus sin sí ar leathanach seasca, ná tróir do bhunseirí chun cabhrú le dul in le iompar mBulaíochta nuair a tharlaíonn sé. Tá sé bunaithe ar an eolas atá ar fáil ag cabbaide le sé. Tá an comhpháirtíocht mar príomhfócas de na nósanna imeachta nua, agus is fiú béim a legan arís ar an tábhacht atá le comhpháirtíocht chun dul in le heachtraí iompar mBulaíochta. In ára gcomharliúcháin le daltaí, ba léir gur heastaíonna daltaí go ndéanfaí a dúram a bheas nuair a bhíonn cinenne á dhéanamh maidir leis an mealach is fearr chun dul in leis an mBulaíocht. Tá sé thar bheith tábhachtach go gcuirfí tuismitheoirí scoláirí a bhfuil taithí acu ar iompar mBulaíochta ar an eolas chomh luath agus is féidir. Fiú más fearr leis na scoláirí nach ninseoidh an scoil dá tuismitheoirí. Ní mór tuismitheoirí scoláirí a léiríonn iompar mBulaíochta a chur ar an eolas freisin. Tar éis na hidirghábháile agus na ranfartíochta tosaí, ní mór do múnseoir athbhreithnú a dhéanamh ar an dul chun cinn le gach dalta atá i gceist. Laiste de 20 lá scoile ar a ghéanaí. Béidir go mbeidh gá le tacaíocht leanúnach, fiú má tá deireadh take leis an iompar mBulaíochta féin. Tá tuile sonraí faoi seo ar fáil I gcuid 6.4 de na nósanna imeachta. Má tharlaíonn iompar mBulaíochta, ba chóir do bhunseirí tafad a choinneáil, an áit agus an uair a tharla sé, an cineál iompar a tharla agus an teagháil a rinneadh le gach duine a bhí páirteachán. Ba cheart go dafad faoi tuairimí gach duine a raibh baint acu leis an eachtra, agus freisin an ranfartíocht a lean ina dhé sin. Ba chóir do scoilne cinenne a dhéanamh faoin gcaoi ar ceart na tafad seo choinneáil de réir a bolasaí ar thafad a choimeád. Déanaí ide mion scaga breise ar conas bar chóir do scoilne dul in le heachtraí mBulaíochta ar a lá fólam a gairmiúil.
Banan cabadéile seacht de na nósanna imeachta le muirseicht. Faoi bí cinálta, ní mór de phríomhaide nua hunrú a thabhairt don bhord gach cruinniú den bhord banisteachta. Faoi nósanna imeachta fiche trídeag, ní rah ar phríomhaidí ach na heachtarí sin ná réitiú tar éis fiche lá scoile a thuairisciú. Mar sin is riachtanas nua é seo. Sa nua hunrú, ní mór líon na nachtarí nua de iompar bullaíochta a thuairisciú ón gcruinniú dearnach a chur san áireamh, an líon atá ag tarlú faoi láthair, agus an líon iomlán ó thús na scoil bhliaine. Tá triúr maidir leis an nua hunrú sin á olbhú in agus sin dí sna nósanna imeachta. Ní mór don príomhaide tuairisc óbhéal a thabhairt ina dlúdófar éon tróchaí nó pátrún a aithniú, na strateisi úsáidiú chun dulinn leis an iompar, agus éon strateisi coscaíocha níos leithne a bhéadach gá a bheith leo. Ní mór don príomhaide an bord a chur ar nólas má tharla éon achtar tromchúiseach de iompar bullaíochta a bhéadach tionchar tromchúiseach a bheith aige ar ghalta. Níor ceart an príomhaide éon eolas pásanta na faisnéis ón bhétaí na daltaí atá ag éiste aithint a chur san áireamh. Sé cospóir leis seo ná eolas a láthair don phlé ag cruinniú an bhord banisteachta. Bhfuil gá le tacaíochtaí breise do iarrainn nó do galtaí na scoile, bhfuil gá le haithreithniú pránach ar pholasaí bí cinálta na scoile, roimh an haithreithniú bliantáil atá scéideáilte. Ba cheart líon na nachtarí agus breithnú a rinneú ón úsáidú ó bhéal a thaifid i mbeonn tuairiscí an cruinniú bhard. I gcuid 7.2 de na nósanna imeachta, tá tuile eolais maidir leis an athbhreithnú bliantúil ar an bolasaí bí cinálta. Faoi nósanna imeachta fiche trídeag, tá athbhreithnú bliantúil á dhéanamh agah ar bhur bolasaí frithbholaíochta, agus leanann sé seo faoi na nósanna imeachta nua. Tá an templéad a chafar úsáid chun an taithbhreithnú a dhéanamh ar fáil mar chuid agus sin í. Arís is féidir é íoslódáil ón suíomh gréasán agus eagarthógairt a dhéanamh ar an documéid. Díreach mar a tharla nuair a gréachtaí sibh an policy, tá sé tábhachtach dul i gcomharla le pobal na scoile nuair bhíonn an taithbhreithnú á dhéanamh ar an bolasaí gach bliain. Tá tuairimí á bhailiú ar rudaí ar éirí go maith leo, bhfuil rudaí étaí a dhéanamh níos fearr chun an scéal a gheabhsú. Ní mór fógra a thabhairt do phobal na scoile go bhfuil an taithbhreithnú bliantúil déanta agus féadfar an firm atá agus sin F úsáid do seo. Ba chóir an deimhnú seo a ailsiú ar suíomh gréasán na scoile. Chomh maith leis an seminar seo, tá an rinn ag cur tacaíochtaí breise ar fáil chun cabhrú le cuireadh na nósanna imeachta nua, mar aice sibh an seo. Tá an tóir achchonaí ar líne ar fáil ar an leathnach bí cinálta hena féin, cé go bhfuil sé listáilte mar an tríú ceann ar an grafaic. Mar chuid de bí cinálta, tá triúr achchonaí ar líne forbartha ag an rinn, agus tá sé ar fáil ar thaobh idirlín gov.ie an seo. Tá ranóga ar leith an do bhunscoilne, iarmhunscoilne agus do hisismóirí. Déanfar é seo na nua hunrú go rialta de réir mar a bhaidh fáil ar níos mó achchonaí. I meas na géimeanna eile den tacaíocht, tá fólam gairmiúil go pásanta ó ide do bhirt ó gach scoil le linn na scoil bhliaine seo. Tá sófar ar na himachtaí fólam a gairmiúil seo an bhí se thugann agus baidh siad ar siúlín ionad oideachais áitiúla. San imeacht le iomlán seo, baidh deis a bheith gafa ar bhealach practiciúil leis na nósanna imeachta nua. Baidh ranfáirtithe in an tábhacht a bhaineann le cur chuige oideachas uile a thuiscint chun iompar bullaíochta a chosc agus dulinn le leis. Bhfuil i gceist agus nach bhfuil i gceist le iompar bullaíochta a aithint.
A bhreagrachtaí a thuiscint agus fios a bheith acu conastal in le heachtraí mBulaíochta, na strateisi coscaithe a thuiscint de réir na ceithre phríomhréimse de chur chun cinn na fóláine. Ólas a bheith acu ar riachtanas nua maidir le taifead a chuineáil trí bheith gafa go practicú leis na nósanna imeachta agus na templéid. Ba ide I dagháil go ddíreach libh chun ranfáirtíocht mhuirscoile a scéidealú. Is féidir le gach bunscoil agus iarmhunscoil leas a bhaint as dúna leith le linn na scoilbhlíonna seo, chun ranfáirtíocht na fórne sna nósanna imeachta a éascú. Is féidir libh se cinenne a dhéanamh faoin uaras fearr a éarndíomh chun é seo reachtáil. Cruthaigh an tam seo deis chun athbhreith nua a dhéanamh mar phobal ar na nósanna imeachta agus oibriú le chéile chun póilísí nua bí cineálta a orbairt. Is féidir libh plán a bhunú ar an gcaoi inar féidir tuairimí tuismitheoirí agus daltaí a chur san áireamh sa pholasaí. Cuirí an rinn tróir agus tacaíocht ar fáil díobh chun cabhrú libh leis seo, agus curfar scoilne ar an eolas nuair a bhaidh siad ar fáil. Meabhrachan arís gur bhailigh muid na ceistena go léir a curú ag na seminar beo, agus rinfar documéid ceistena coitianta le scoilne tríd an leathanach bí cineálta ar gov.ie. Sa céad cuid eile den choirí láthair seo, ba muid ag caint faoin obair na cigireachta mar a bhaineann sí le cineáltas agus le fóláine. Inniu tuairfí mé úsáidú díobh ar trí príomhréimse atá anábhartha don cigireacht. Ar dús tuairfí mé brachúntas ar na seiceálacha frithbhullaíochta agus conas a churfar iad san áireamh I gigeirechtaí don scoilbhlíon seo. Ansin, díreoidh mé roinnt airde ar an obair taide agus forbartha le núnach a bhaineann leis an tuarascála ar dhearcaí ar iompar bullaíochta. Faoi dhearra, tuairfí mé an saoil cigireacht nua-díortha ar an fóláine a chur chun cinn isteach chun haspáintíomh agus tuairfí mé brachúntas ar a príomhghnéithe. D'éirigh chur cinn le chuid mór den na gníomhartha cineáltas. I líon gníomh amháin don cigireacht go ndéanfar muid seiceálacha frithbhullaíochta le linn cigireachtaí scoile. Tá chuid mórghaoib ancleachta leis na seiceálacha seo cheana féin, mar tá siad mar chuid caighdeánach dar phróisis cigireachta rialta le roinnt blianta anuas. Ó dhéanaar na bliana seo ag leibhel 1 I gigereacht ábhar meastóra curriculum agus ar eile níl a dhá seiceáil ann, I gás ina míocht 3 seiceáil. Is é an ochar faointe an seo ná nach maith a dhá seiceáil ann ag leibhel 1 don chuid eile gon scoilbhlíon. Ó anar na bliana seo ag leibhel 2. Meastóradh scoile uile agus ar eile níl a 4 seiceála ann I gás ina míocht 5 seiceáil. Ní bhaidh cigerí ag seiceáil na nósanna imeachta tuairisce méarseachta ag leibhel an bhór bhainisteocht don chuid eile gon scoilbhlíon seo. Déanfar muid athbhreithnú ar seiceálacha roimh an scoilbhlíon fios fios 5 fios 6 nuair a dlachfaí na scoileanna go léir leis na nósanna imeachta nua faoi bí cineálta agus léasóidh sí iad dá réir. Ach leidóidh na seiceálacha le seiceáil amháin ag gach leibhel I mbliana. Déalaigh gníomh cineáltas eile don cigireacht go bhfuil siar tuarascáil bliantúil ar dhearcaí leanaí agus daoine óga agus tuismitheoirí maidir leis an cur chuige scoile chun iompar bullaíocht a cosc agus dulíonn le leis. Bhí an tuarascáil ar dhearcaí ar iompar bullaíochta fios 3 a ailseoidh an meitheamh se caite bunaithe ar freagrachtaí servéine ó bhreis agus céad bunscoil iarmhunscoil agus scoil speisialta, agus bhí breis agus 2,000 leanamh agus duine óg, breis is 3,000 thuismitheoir, breis agus 800 múntóir
agus 64 príomhidí páirteach. Léirigh an tuairisceáil dul chun cinn maidir le aghaidh go chóirt ar bullaíocht, mar bhreac chuid mór leanaí agus daoine óige gur áitina dhearfach iad na scoileanna nach leachfar le bullaíocht. A níon an tuairisceáil réimhsí a déadfaí a dheabhsú freisin. Ail an gá leanaí a chumsú chun bullaíocht a aithint agus a tuairisciú go mbuiníonach agus an gá tuairimí leanaí agus daoine óga a lorg ar ceistena fractacúla a ail méarseacht. Mar a raibh an deisegah an tuairisceáil seo a léamh go fóil, mullainn díobh é seo a léamh, mar leagann si amach roinnt moltaí cabhrach chun cabhrú le scoileanna iompar bullaíocht a chosc agus dulíonn leis. Tá plananna faoi láinheol chun dul chun cinn a dhéanamh ar obair taighde don céad tuairisceáil eile sa sreas seo, an tuairisceáil ar dhearcaí ar iompar bullaíochta fisa cethair. Agus tásúla againn teangmháil a dhéanamh le scoileannaí roimh i bhfad le cúnamh a lorg chun tacú leis an obair luachmhar seo. Bhuaineann an réimse dearnach ar bhaithlum a phlé leis an gníomh cineáltas dearnach don cigeacht a dhíríonn ar plán a orbairt chun tacú le ráiteas policy Fáileáine agus creachtlachtas na rinne a chur chun cinn a chur i bhaim agus a bheas. Cuireann an gníomh seo béim ar hábhacht a bhaineann le cultúr scoile dhearfach a cóthú, agus tá béim ar le ar iompar bullaíochta a chosc agus dulíonn leis. Agus tugann sé sin méid chuig an saoil cigeachta nua-díortha ar an Fáileáine a chur chun cinn. Ach sulla dhéanam muid lé ar an saoil cigeachta í féin, is tábhachtach go bhfuil tuiscint córáinte agan ar Fáileáine mar sin de. Cad is Fáileáine ann? Well, I dacha le Fáileáine a samhíniú, ba ceart an samhíniú a úsáideann muid cinál ilgnéitheach na Fáileáine a chur anúil. Tá sé mar aim ag an samhíniú ar an sleamhain a dleachtar ón ráiteas policy Fáileáine é sin a dhéanamh. Bíonn Fáileáine í láthair, nuair a bhaineann duine amach bár a chumas, nuair a bhíonn duine in an déile le gnástras a héal. Nuair a tugann duine ara do Fáileáine fisiciúil, agus nuair a bhíonn archas cospóra ceangail agus muinteras aige leis an bobal I go dtínta. Díreoidh an saoil ar chur chun cinn na Fáileáine ar príomhghnéithe de cineáltas, Plean Gniomhaíochta ar an mBulaíocht, go háirithe maidir le cultúr scoile agus bullaíochta cosc. Tá 5 príomhréimse ann maidir le chur chun cinn na Fáileáine. Cultúr, curriculum, teagasc agus foghlaim, policy agus pleanáil, cadramh, agus iarracht na scoile chun iompar bullaíochta a chosc agus dulíonn leis. Is é cultúr agus timpeallacht an céad réimse, agus is í an ceiste dhéanfumuid iarracht a reagart ná. Cábhéad a chothíonn cultúr agus timpeallacht na scoile, agus cultúr an seomarainge Fáileáine leanaí. Is é an curriculum teagasc agus foghlaim an dara réimse ar an níoróimid, agus is iad na ceistena a dhéanfumuid iarracht a reagart ná. Cábhéad a bhíonn gníomhaíochtaí foghlaim a simúla, tarraingteach agus dúshlánach ag leanaí. Comála sin, déanfumuid iarracht a fháil amach. Cábhéad a aon leanaí, teagasc agus foghlaim éifeachta faoin Fáileáine agus don Fáileáine. Is é policy agus pleanáil an tríú réimse ar an níoróimid, agus is í an ceist a dhéanfumuid iarracht a reagart sa réimse seo ná. Cábhéad a héan policy agus pleanan na scoile le na nóirítear féinmheastóireach scoile I bhain go dhearfach ar chur chun cinn na scoile ar Fáileáine leanaí. Cén tonachar atá ag na policíthe agus na pleananna seo ar cleachtas mar sin. An ceathrú réimse ar a níoróimid ná cadramh agus cóphartaíocht, agus is í an príomhceiste atá againn an seo ná. Cábhéad a bhfuil leanaí, daoine fásta sa scoil,
Tishmahori agus Partí Seacrachta, Ólach nó Ranfortach, Maidir le Fallónia a chur chun cín sa scoil. Dírín an cúigiú réimse fisrúcháin dearnach iirecht na scoile chun iompar bullaíocht a cosc agus dulín leis. Fechumid conas a churn an cultúr, curriculum, policy agus planál agus cadrah leis an cospar ila gabhfuilach seo. Okay. Bíag sin mar atá, tuigemuid nach féidir le scolanna feibanna ila na socaí a réiteach lo féin. Agus mór an differ is féidir lo dhéanamh chun taú le leanaí agus daoine óga de réir mar a hagan na gnéithe seacrachta seo chun cín. A ritar lo sin, gnéithe eacnamaíochta, gnéithe sosiálta, thosaigh teilig. Tá eispris persanta le, láidireachtaí agus dúshlán ag gach scolára a héanaí bhaim aistir Fallónia. Tá na gnéithe seo le smuo de smacht na scoilne den chuide smó. Ach tá scolanna sór ilte maidir le taú le scoláirí de réir mar a hagan na dúshlán seo chun cín. Ceann den na bailí ina dacín agus ina gcuireann scolanna Fallónia chun cín nó trí gnéithe cosantacha a neartú. Gnéithe cosantacha a chuireann sibhí bhaim I bhór scolanna gach lá. Is iad na cadrah láidire taúla le múntóirí, le bírí, agus leis an forann a cabhraíonn le scoláirí a bhothu gúil measarthu agus go dtigtar iad. Is an muinteras leis an phobal scoile a cothíonn slándála mothúcánach agus ceangail níos daine le na scoil agus le na bheallam. Is iad seo na deisina a chuireann scolanna ar fáil do scoláirí a orbert go sosiálta agus go mothúcánach. Agus na deisina a chuireann scolanna ar fáil de leanaí agus de daoine óga chun forbat a dhéanamh ar scileanna maidir le dúshlán an tail ar líne a bhanis tú agus chun déile le gnástras a bhaineann le bhrúanna acha dúla nó a mealach a dhéanamh trí athrú grúpaí córdas. Tá sé bheith gobar chun na gnéithe seo neartú I bhór scolanna, agus díreoidh ar saolcéireachta ar an obair atá déanta agah sa réimsí seo. Dó eile ina n-aibríonn sibh chun Fallóna a taú agus a chur chun cín nó trí na gnéithe risca a ísleidú. Nach maith an tólas atá agah ar na riscaí seo. Námh him. Tá isagainn nuair a bhreathan scoláirí scuite ó saol na scoile déad fhí aspa spreagtha agus ranfortaíochta a bheith ann do bhrí sin. Neamhláthreacht. Tá isagainn freisin go cuireann neamhláthreacht rialta isteach ar foghlaim, agus go déan sé I bhaim ar deisina leanaí agus daoine óga mhór a cumas a bhaint amach. Is féidir le scotacht, bullaíocht, difríocht cultúra, aistrithe, disciplin géir nó neamh seasamhach, chur isteach ar Fallónia leanaí. Agus tá isagainn go bhfuil sibh ag iarraidh na risca seo a laghadú agus a bhfuilú I bhór scolanna gach uile lá. Agus arís, díreoidmuid ar bhórníoracht chun na gnéithe risca seo a ísleidú le linn ardghigeachta. Cumá le gnéithe cosantachta a úsféadú agus gnéithe risca a ísleidú, dó eile ina dacín agus ina cuireann scolanna Fallónia chun cín nó tríd an curriculum. Takeítar le Fallónia leanaí agus daoine óga I scolanna trí cadrah léithúil sa seomar ranga agus trí na ceangail dhearfacha beaga éagsúla a dhéanann sibh. Ba ceart Fallóna a cóthathú I gach gné teagaisc, beag banar an ábhar. Ag cinntiú go mraithan gach scolára go bhfuil rá air agus go bhfuil sé san áireamh. Agus is é sin an fá a chórfamid cuairt ar ceachtainna nach manan le Fallónia le linn ardghigeachta. Rud a threisíonn an pointe go mbaineann tacaíocht agus chur chun cín na Fallónia le gach duine. Cé go bhfuil an teagaisc don Fallónia ríthábhachtach. Tá ról ríthábhachtach ag ceachtainna ar le áil corpéidicas agus éidicas sosiálta pásanta agus slánta maidir le teagaisc faoin Fallónia freisin. Cabhraíonn eispéiris foghlama or caidans na ábhar seo le Fallónia pásanta, fisiciúil
agus mothacánach na scoláirí a Albert, rud a hreisín an freagrach scoile ile chun an Pholóine a chur chun cín. Agus é sin a chur san áireamh, tuairfim is cuairt níos mó ceachtainna dírithe Pholóine freisin, áil bí sa bháilte ag leibhel bunscoile, Oideachas sosiálta pásanta agus sláinte agus carpéideachas ag leibhel bunscoile agus iarbhunscoile réin, agus Oideachas saoránach sosiálta agus politicúil ag leibhel iarbhunscoile. Cad an mulamid chun an obair seo a dhéanamh í scoileann na mar sin. Í ngach meastóireacht scoile, sáin for Bert Cigery, Cigere tuairisce agus cigere tacaíochta, a caithfí gá lá sa scoil. Curfar an príomhide an eolas, agus iarfa príomhpáirtí a léasfeara a chur an eolas. Cum seofar legan amach na meastóireachta, socraithe practicúla agus éon ceisna sa teangmháil tosaigh. Curfar survéine chuig scoláirí, múntóirí agus tuismitheoirí. Brathnóí Cigerí ceachtainna agus gníomhaíochtaí curriculum eile, le na nóirítear gníomhaíochtaí seach curriculum Moscuí. Rach tálfar crunithe lo siúd atá freagracht as ceanara Pholóine sa scoil, le múntóirí agus scoláirí, agus déadfaí go ndéan faoi áthreitnú príomhpolisia áil Plean Pholóine na scoile nó cód iompar. Bhuailm Mhór a dhéadú anois gá gníomhaíocht cigereachta spéisiúil nua atá forbaithe againn go háirithe don saol cigereachta seo. Táid den bharúil go gabhróigh na gná gníomhaíochtaí seo linn léargas níos fearr áil an obair a dhéanann for scoileanna sa réimse seo. Is an siúlód fálamha Pholóine an cé gníomhacht. Go bunúsach, is deis an siúlód Pholóine chun taspáint conas le rítar fís Pholóine na scoile sa gná héal. Rud atá bhartaithe don céad bhaidin meastóireachtaí. Tugann an siúlód deis de Cigerí braithne grotha agus timpeallacht na scoile iad féin. Déadfaí ceannairí scoile, múntóirí nó scoláirí Cigerí a thródú an siúlód. Agus is féidir le labhairt faoi an chuí ina gcuirtear Pholóine í bhaim sa timpeallacht scoile agus í gná gníomhaíochtaí scoile. Is cardlan Pholóine an dara nualacht don cigereach seo. An aim atá leis an cardlan seo ná teangmháil a dhéanamh le ardbal den phobal scoile agus is féidir. Na leanaí, tuismitheoirí, foireann agus ceannairí. I bróisis cóhaibríoch chun athreitnú a dhéanamh chur chun cín na Pholóine agus feabhas a chur leis seo. Tá ranfortaithe in an adóramí a roinnt chur chuige na scoile maidir le Pholóine a chur chun cín ag an cardlan seo, ag úsáid an mó World Café chun plé oscailte ré a cinntiú. Cabhraíonn an cardlan le láidireachtaí, deisina agus dúshlánna ahand í tleachtas Pholóine na scoile agus réiteach a bhola. Bhí scoileanna trílacha anhearfach faoin eispéiris na cardlanna agus luigh si gá phríomhbhuntáiste dóibh maidir leis an chur chuige seo. Thug si fianaise dóibh a bhalói ón pobal scoile a cabhraigh leis an scoil tús a chur leis an próisis féinmheastóireacht scoile sa réimse Pholóine a chur chun cín nó chiall a bhaint as. Léirigh si chur chuige a déadfaí siad a úsáid chun teangmháil a dhéanamh le páirtí a léasfara neart réimsí eile ina bhfuil comharthaán agus cumarsáid leis an phobal scoile riachtanach, mar shampla athreitnú nósanna imeachta frithbhullaíochta sa scoil. Cad iad céad céimeanna eile mar sin. Foireann cigereachta atá tar éis an dara tréimhse trílacha a chríochnú a mion ceistú. Aseolas a fháil ó scoileanna ranfortaíochta. An dara bouta den ranfortaíocht formúil na bartaí lasfara ag tús na saona. Tar éis mion ceistithe, náseolas agus teangmháil leis na pártaí lasfara,
Déanfamuid ansail a atreitnú agus a chóir concréach sulla iarfamuid fuife ón ara agus fáiltiú ar drór seachracht don cigreacht agus an sin an tail a heola ag deire fisa cahar. Is é sin is dócha ná go mbeidh sé ar fáil i scoileanna ag tús fisa cúig. Mearan go mbeadh ófar na ceistena go léir a áitir ar fud na sráthais seminar agus rainn ófar documéid ceistena cotínta le scoileanna tríd an leathanach bí cineálta ar gov.ie. Is féidir ríomhphost a sheola chuig bí cineálta at education.gov.ie muna bhfuil teacht ar an bhreagra sna ceistena cotínta. Mar ocail scór, mar ceannarí scoile tá obair na gapal a dhéanamh agah gach lá hána féin chun iompar mBulaíochta a cosc agus donaí le leis. Tásúla going gur bhain sibh tarbha as an seminar seo ar nósanna imeachta agus an saoil cigreacht nua díortha ar an fholáine a thuirtas seach. Ba ide I deanghbhal libh ar bhain éonar chun an lá fálamha garamúla a agrú, mar is é seo an céad céim eile tacaíochta. Ba teanghbhal déanta libh nuair atá an tróir maidir leis an dúna scoile leat lá ar fáil. Go raibh maith agat as am a dlacha chun féachant ar seo.